Hello guys, welcome back to my channel. Haino hai lam sokpiro tini tewasan channel lo. Tini ang phaijak hilo morning walk khaina bagai. Tabuk hasam kawi tongo. Yang hasam kusuma kaima phayo. Tabuk phano soguya ko. Ayengo mura sakao hangke. Ponghotok nong na phuno kan ang. Tak hasam sekai tongko. Omoke lama tabuk bajijak 6:30 6:30 tamjak moka lama ar mahasek lama pharnai rok tongna sap mongjak lama wate season yaba blai rok bebang no dry bufang rok bebang no ran sajak wate somoy angka kwkrang ngei tep naithokui tongo lama rok bo tabuk ekdom dry. Oh hilo hasam oh hil belani hasam kusuk tak phan soguya ko nong na phunugan sogi ke tam tamo aro mondir kaisa tong chikon tete hapan aro kun puja rok krei bujas morning walk khai peyo sari go hangkate bo na choto ko o jaga bike tong hake washo moyor rok bonugo angu washa nokha moyor phaipro tabo khnong na ayang orange chimi yang Pune city ni bio bahai kisa phonugan yang ano kolok phaching phonugan na ko norok nanu hoka sido building rok oro odek modek sikoba kaham ko sogi kaham ko phunuk maya ko ayang saka thanganos no pia emne laman sim nugo yang ke city 30 minutes hai himani ya golo kamang tap sa sokpayo sakao onek no lengjak tap phunugan o jaga basuk borok bang tei tam tong sokpaya nasir bai basuk borok bang oro yoga rok khaina khai tongo himnai himai tongo gym khaina khai tongo emong tongo borok kang masa ro ase sirikhe borok kang mana siri oh yang cái yang saman mon je kon tete ne yang oke gym ro khale tong la yo boy sang yang thanai yang kaisa tui tongo ha tirok basak ranjak kan legen angkhe tabuk yang phaching thangai tongo yang ote bo borok tongnai yang oba lama rok nasidi tabuk sok bakya takasya sport tabuk sarap salela na yang tola tirok tongo tirok phunugan or borok kangma bui morning walk khaine rok sarigo bo borok kangman phayo tabuk back camera bai nongno phunugan tam tong iko tini sal hamti ai tini kisa borok sokom to bo o jaga tirok tongo tola tui yang o jaga nasir busuk jaga naithok plain jaga or kakamang tong bode somoy ketep kwkrang tongo bo bui baksa rest rok khai tongo ya yang o borok tongo yang o borok kangma yang o borok tong kangma yang o tong ayang rok tong boy hasuk lai jak ko yang o tong building kusuk nunu saksidon rok amka Pune shahar. So guys, tinin bagi am sonong sitong tini just morning walk khaimani short vlog norok na phunuka khayo norok naithok jaka na hinai noron channel ko talangke please like khaijadi share khaijadi tei subscribe bo khainadi tei bell icon no sinan tapokdi jephurang video ko talruo afur norok notification nongni phone no sogainai jat hambai.